Lawˇ hpaꞈ ve caˬ htawˇ. Teˇ pawˆ htaˇ, hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ ve caˬ htawˇ leh naˬ htawˇ teˇ ca cawˬ ve ceˇ. Yawˇ huiˉ maˬ geh yaˇ miˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve ceˇ. Caˬ htawˇ lehˬ, yawˇ geh hpu shi cawˬ maˇ jaˇ htawˇ, nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ ceˇ. Yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo shi hk'a biˇ cawˬ k'o, hk'aˬ ma daꞈ tuˬ hehnˇ le tehꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve ceˇ. Teˇ nyi htaˇ, caˬ htawˇ zuhꞈ guiˇ chehˇ htaˇ, yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ maˇ la tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ naˍ dawˇ nyi chehˇ ve ceˇ. Ngaˬ ve yehˬ awˬ hk'aw lo shi hk'a biˇ hpehꞈ la puiˉ k'o tehꞈ, lawˇ hpaꞈ ve nyi ma dawˇ chehˇ htaˇ, veuꞈ k'a hpuˉ ehˍ veuꞈ taˍ ve teˇ g'aˇ tawˆ la leh, caˬ htawˇ kawˆ jaˇ ceˇ. Veuꞈ k'a hpuˉ ehˍ veuꞈ taˍ ve chaw hpu caˬ htawˇ htaꞈ, Nawˬ hpehꞈ gaˇ ve hk'e ngaˬ te laˇ, k'oˆ piˇ ve ceˇ. Caˬ htawˇ kaꞈ, Ngaˬ ve laꞈ naw hk'a dawꞈ heuˆ ve hk'a peu-eˬ shi tiˉ hpehꞈ tuˬ te laˇ sheˍ, k'oˆ piˇ peuˬ leh, chaw hpu kaꞈ mehˉ sheˍ ve ceˇ. Caˬ htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw shi hk'a biˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, hk'aˬ ve awˉ lawˉ g'a htawˇ tuˬ naˍ dawˇ nyi ve laꞈ sheh kaꞈ veˆ jaˇ ceˇ. Caˬ htawˇ iˉ kaˆ dawˬ-a te leh, iˉ kaˆ kawˆ hk'aw ngeuˍ keu ve teˇ yanˇ, kawˆ leh iˉ kaˆ shi hpehꞈ k'ai ve ceˇ. Awˬ caˇ te k'o, awˬ leh hkehˇ shi hpehꞈ k'ai ve ceˇ. Caˇ gaˇ ve caˇ maˇ hpehꞈ, dawˬ gaˇ ve dawˬ maˇ hpehꞈ htawˇ, nyi ma maˇ luˬ ceˇ. Ngaˬ aˉ hk'aw lo shi hk'a biˇ cawˬ chehˇ k'o, nyi hk'aˇ suh chehˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ hkui gaˬ leh, yawˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ miˇ awˬ pa geh g'uiˇ laˬ ve, awˬ pa haꞈ chiˇ hk'a leh, awˬ yaˇ miˇ kaꞈ shi diˬ hpehꞈ k'ai ve ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ, caˬ htawˇ hawˬ-a maˇ heˆ, g'uiˬ-a maˇ heˆ hpehꞈ k'ai ve ceˇ. Awˬ miˇ ma na htawˇ mawˬ leh, yawˇ ve nyi ma pui htaꞈ leh, Nawˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve kaꞈ shi diˬ hpehꞈ tcuh ve, nawˬ kaꞈ maˇ caˇ maˇ dawˬ te leh suh la yoˬ k'oˆ leh, kuˬ hawˬ ve ceˇ. Caˬ htawˇ awˬ miˇ ma hawˬ chehˇ ve htaꞈ nyi leh, yawˇ yaꞈ jaˇ-oˬ ceˇ. Shi hk'aˬ ma cawˬ htawˇ maˇ ha lehˬ g'a ve htaꞈ shiˍ la ve ceˇ. Awˬ miˇ ma htaꞈ caˬ htawˇ k'o kaꞈ, shi diˬ k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh, nyi ma maˇ sha ceˇ. Oˇ htaˇ chaw hpu k'awꞈ gaˬ la leh, Hk'aˬ hk'e le, nawˬ heuˆ gaˇ ve biˇ la-oˬ laˇ, na piˇ htaˇ, Ngaˬ lawˬ ve yaꞈ jaˇ peuˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ hk'e a ciˉ k'awꞈ te laˇ sheˍ, k'awꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Chaw hpu kaꞈ, Nawˬ k'awꞈ hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh mehˉ k'ai sheˍ ve ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ, caˬ htawˇ na htawˇ leh awˬ yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ k'oˍ taˉ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ la ve ceˇ. Caˬ htawˇ kaꞈ yawˇ cawˬ ve mawˇ htaꞈ nyi hk'aˇ suh puiˉ la ve ceˇ. Yawˇ cawˬ ve mawˇ htaꞈ loˍ chehˇ ve chaw, haˍ g'awˇ ve yaˇ hui awˬ pon ga piˇ puiˉ la ve ceˇ. A poˍ ehˉ video chi htaꞈ nyi ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon te leh dawˇ cawˇ k'o, like geh share te laˇ sheˍ.